retirer chaque huître de leur coquille, les égoutter, les déposer sur un papier absorbant, poivrer généreusement et les entreposer au réfrigérateur. Plonger la feuille de gélatine dans de l'eau froide et la laisser ramollir. Alors, quand on utilise la gélatine, on la fait gonfler et ramollir dans de l'eau, bien sûr, froide, avant de l'incorporer dans un liquide chaud pour la dissoudre, voire des fois, il faut même faire bouillir le liquide. Prélevez une louche de jus d'huître filtré, le laisser tiédir, éteindre le feu, ajouter la feuille de gélatine et bien la dissoudre à l'aide d'un fouet. Versez le tout dans le reste de jus d'huître filtré avant de réserver au réfrigérateur. Faire fondre le beurre, ajouter l'échalote hachée, verser petit à petit le vin blanc sec, faire réduire à sec et réserver. Fouettez la crème liquide sur un lit de glace. Alors, on met la crème sur la glace. Bien sûr, il faut qu'elle monte mieux. C'est plus facile. Et on fouette. Et réservez. Superposez les feuilles de cresson, les rouler et les ciseler finement. Hachez le tiers des huîtres égouttées, les disposez dans un saladier, ajoutez la réduction de vin blanc aux échalotes, le jus de citron jaune, une pointe de piment de Cayenne, deux bonnes cuillères à soupe de crème fouettée et incorporez les feuilles de cresson ciselées. Garnir chaque coquille de farce, déposer les huîtres entières, les masquer aux trois quarts de feuilles de cresson entières et entreposer au réfrigérateur. Disposez la gelée d'huîtres sur un lit de glace et tournez pendant 3 à 4 minutes jusqu'à ce qu'elles prennent et deviennent sirupeuses. Remplir chaque coquille d'huîtres de gelée glacée et réserver au réfrigérateur un minimum d'un quart d'heure. Il ne reste plus qu'à servir sur un lit de gros sel de mer. Huîtres en gelée. Pour 2 personnes, 18 huîtres spéciales numéro 3, une échalote grise, 10 g de beurre, 1 décilitre de crème liquide, une botte de cresson, une feuille de gélatine, une pointe de piment de Cayenne, un jus de citron jaune, 3 cuillères à soupe de vin blanc sec et du poivre du moulin.